Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo koi dienx taaih muangx lungh ndorm zanc nor, tov gorngv baengh orn ndorm. Mv baac gorngv mbuo muangx muonz zanc nor, se tov gorngv baengh orn muonz oc. Nor, mienh muoz-doic, ndorm-ndorm mbuo jiez sin daaih, da'yietv nyungc mbuo zoux haaix nyungc? Zeiz nyei oc, maaih ziex dauh mienh muoz-doic maaih ziex nyungc gong oix zuqc zoux oc. Jiez sin daaih zauv lai-hnaangx, nor gaanv mbenc nyanc, nyanc liuz gaanv zuqc mingh zoux gong aqv. Naaiv oc, mienh muoz-doic, meih jiez sin daaih meih duqv daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac nyei fai? Zeiz nyei, mbuo maaih gong-beqv ziex nyungc oix zuqc zoux, mv baac tov mbuo oc, yietv jiez sin daaih mv dungx gaengh nquaqv sin, yiem jienv coux nyie daaih bun mbuo longc dienv ziangh hoc laengz zingh Ziouv weic ih hnoi. Laengz zingh Ziouv, Ziouv bun maengc mbuo. Laengz zingh Ziouv dongh waac bun mbuo maaih biauv maaih dorngx yiem, maaih hmuangv doic ziex nyungc mbuo haih laengz zingh Ziouv duqv. Naaiv oc, jiex daaih wuov mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux Yo^su^waa. Yo^su^waa se benx kuv bieiv. Weic haaix diuc ninh benx kuv bieiv? Se yietc nyungc dongh wuov mbuo haiz fin-saeng gorngv se wuov Yo^su^waa se ninh daux gaux oc, ninh dorh wuov I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh se maiv zeiz hungh hec fih hnangv nyei, dongh wuov dorh jiu-baang nyei mienh wuov haiz dorh wuov jiu-baang maiv zeiz hungh hec oc, wuov dauh ngopv wuov, wuov dauh ngopv naaiv, wuov dauh gorngv wuov, wuov dauh gorngv naaiv, ziex nzunc nyei zoux bun fin-saeng kouv hnyouv gau. Maaih ziex dauh fin-saeng cuotv maiv zoux jiu-baang nyei gong. Naaiv oc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh zoux gong yiem wuov jiu-baang, mbuo haiz mienh ngopv gengh haiz kouv hnyouv haic nor, mv baac bun mbuo hnangv naaiv Yo^su^waa nor, dorh daaih daux gaux caux Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx, tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv. Nor naaiv aqv, yietc nyungc bun mbuo buatc gorngv se Yo^su^waa se benx dauh wuov kuv bieiv. Fin-saeng gorngv taux orqc, ninh se maaih haaix nyungc ninh daaih daux gaux caux Ziouv. Ninh se benx yietc dauh dongh wuov zatv ganh njiec. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc fu-sux Ziouv Tin-Hungh se fu-sux mienh. Ninh hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc, mienh qiemx zuqc nyei gauh camv hnamv caux ninh. Ziex dauh benx bieiv hnangv haaix nor kungx hnamv taux ganh hnangv, hnamv taux ganh duqv longx, zoux bun ganh nyei hmuangv doic duqv longx, pienx mienh lorz haaix. Mv baac naaiv Yo^su^waa se benx dauh dongh waac zatv ganh njiec fu-sux I^saa^laa^en Mienh. Naaiv oc, I^saa^laa^en Mienh norm hoz ngopv henv, gorngv mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor ndongc haaix norm hoz nor mbuo mingh doqc wuov Cuotv I^yipv Sou wuov mbuo buatc. Oc, mbuo aengx gorngv taux Yo^su^waa gorngv weic haaix diuc ninh benx kuv bieiv zeiv se naaiv aqv, ninh zatv ganh njiec, ninh bungx hnyouv Ziouv. Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac oix dorh wuov I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Kaa^naa^an Deic-Bung, naaiv norm deic-bung se mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yiem jienv naaic. Kaa^naa^an nyei mienh se gengh yaac hlo haic, mborqv jaax henv haic, mv maaih haaix dauh haih mingh bieqc duqv norm deic-bung. Naaiv norm deic-bung se benx norm deic-bung longx haic, ndau nyiemz haic nyei deic-bung. Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac oix bun Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mingh naaic nor oc. Mv baac hnangv haaix nor, maaih ziex dauh gamh nziex maiv oix mingh naaic. Mv baac Yo^su^waa ninh mingh mangc liuz, ninh mv gamh nziex, weic zuqc ninh bungx hnyouv Ziouv, ninh maaih sienx fim, ninh gan longx Ziouv. Naaiv oc, weic haaix diuc ninh haih bungx hnyouv Ziouv, maaih sienx fim, gan longx, haih zatv gaanv? Weic zuqc ninh zanc-zanc nyei daaih daux gaux caux Ziouv, daaih yiem fatv caux Ziouv, daux gaux haih tiuv mbuo nyei maengc. Nor ih hnoi mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv Yo^su^waa ninh daux gaux, ninh daux gaux weic haaix nyungc? Naaiv oc, ninh maiv daan kungx daux gaux weic bun baengc longx, tov Ziouv Tin-Hungh goux jienv, bun maaih hnaangx nyanc lorz haaix, maiv daan naaic hnangv. Ninh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh zoux haaix nyungc, Ziouv yaac dau ninh nyei daux gaux waac. Se mbuo mangc gaax oc, gorngv ninh tov haaix nyungc oc. Dongh wuov mbuo oix duqv muangx fin-saeng gorngv naaiv, mbuo lomh nzoih caux jienv mbuo Meiv Guoqv mienh muoz-doic oc, baaux naaiv diuh nzung se yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou 215. Naaiv yie longc wuov Taiv deic nyei Baaux Nzung Sou. Yiem Taiv deic nyei Baaux Nzung Sou se 215. Yiem da'nyeic wuov naaiv diuh nzung gorngv, haaix zanc daux gaux, mbuo maaih baengh orn. Daux gaux nyei waac faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv jouh nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux mau nyei mienh. Tov daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Bungx hnyouv Ziouv laengz bun yie nyei waac, gorngv mbuox daux gaux zorqv mbuo nyei gong caux naanc zingh bun Tin-Hungh zipv mingh. Nor da'faam gorngv, haaix zanc daux gaux buatc mbuoqc horngh sic, orn mbuo nyei hnyouv hnangv yiem tin-dorngh. Nor naaiv oc, mbuo oix duqv muangx fin-saeng gorngv Yo^su^waa daux gaux tov mbuoqc horngh nyei sic, ninh yaac duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Nor dangh mbuo duqv haiz gorngv ninh daux gaux tov haaix nyungc nor oc. Haaix zanc daux gaux, mbuo maaih baengh orn, mbuo nyei daux gaux faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv jouh nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux mau nyei mienh. Tov daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv laengz bun yie nyei waac, fungx nzengc youh nzauh, dongh caux gamh nziex bun Ziouv daux gaux, ninh Ziouv oix tengx. Hnangv nor Yo^su^waa dorh jienv ninh nyei baeqc fingx cuotv taux yiem jienv naaic. Baeqc fingx ngopv, Yo^su^waa daux gaux. Yo^su^waa se gengh daux gaux mbuox Tin-Hungh. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, aengx bun Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Liuz Yo^su^waa daux gaux mbuox Tin-Hungh, mbuox mba'hnoi dingh jienv, mbuox hlaax dingh jienv, mba'hnoi dingh jienv Ngi^on Zingh, hlaax dingh jienv Aalon Zingh, dingh jienv bun ninh mbuo bieqc mingh mborqv naaiv deix baeng win-wangv, mborqv daix nzengc. Daaih naaic hnangv Tin-Hungh aengx bun domh borqc njiec daaih aengx caux jienv mborqv, zunc jienv deix win-wangv daix nzengc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh tengx jienv Yo^su^waa daix nyei mienh gauh camv jiex I^saa^laa^en Mienh. Yiem Yo^su^waa Sou 10 zaang 9 taux 14 yiemc mengh nyei gorngv taux Yo^su^waa hnangv nor daux gaux mbuox Tin-Hungh. Yie oix orn hnyouv mbuo ziex dauh, yie ganh doqc taux naaiv mv baac gengh orn duqv hnyouv haic. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh muangx mbuo. Mbuo mangc gaax, Yo^su^waa daux gaux mbuox mba'hnoi dingh jienv, haaix dauh heuc duqv mba'hnoi dingh? Heuc haaz dingh jienv, haaix dauh heuc duqv haaz dingh? Yo^su^waa gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei eix zoux, orqc, leiz-latc zoux fei fangv Tin-Hungh nyei waac dongh naaiv aqv. Mba'hnoi yaac dingh jienv, haaz yaac dingh jienv. Weic haaix nyungc? Weic zuqc haaz heix naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Se gorngv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx jienv Yo^su^waa bun deix mba'hnoi haaz dingh jienv. Naaiv se gengh longx haic. Ih jaax hnoi yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv haih duqv hnangv nor aqv. Mv baac mbuo zoux bieiv nyei mienh, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh liuz Tin-Hungh oix tengx jienv qaqv mbuo, bun mbuo maaih qaqv wuonv nyei mingh wuov ndaangc maengx. Hnangv nor yie aengx nzamc nzunc dongh mbuo gorngv jiex daaih naaiv ziangh buonv Ging-Sou gorngv maiv haih nzengc. Yie kungx gorngv dongh wuov cou-cou nyei mingh haih tengx mbuo lorz duqv buatc Tin-Hungh dongh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo bangc Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo zoux bieiv nyei mienh, zoux jiu-baang mienh, zoux die zoux maa nyei mienh. Aengx gorngv nzunc, Yo^su^waa se benx bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, fei fangv Tin-Hungh nyei waac, se 66 buonv Ging-Sou aqv, mv bungx ndortv. Hnangv nor duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung daaih yiem jienv aqv, Yo^su^waa yaac gox aqv. Liuz hnangv nor, yiem Yo^su^waa aengx paaiv naaiv deix waac bun njiec ninh nyei baeqc fingx. Mbuo buatc yiem 1 zaang 12 taux 15 yiemc mengh nyei gorngv bun Lu^mben caux Gaatv, Maa^naa^satv buo fingx mienh, mbuox ninh mbuo ganh oix zuqc liepc jiez ngaengc waac, yie gox aqv. Yiem 8 zaang 30 taux 35 yiemc mengh nyei gorngv taux ndo wuov Yo^su^waa aengx doqc mv deix leiz-latc, laengz ngaengc waac bun mv deix buo fingx mienh, heuc mv deix buo fingx mienh oix zuqc nzipv jienv aengx zoux jienv mingh. Ninh hnangv nor zoux. Yiem 11 zaang 15 yiemc mengh nyei gorngv taux Tin-Hungh paaiv bun Mose nyei leiz, Yo^su^waa yaac ei jienv paaiv bun I^saa^laa^en Mienh yietc ziangx aqv. Dongh naaiv aqv. Ih norm hnoi yie mbuo yaac gox aqv. Dongh mbuo lunx deix mv baan mbuo zuqc jiez sin daaih gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yiem mbuo nyei Ging-Sou naaic, daaih ei jienv Ging-Sou zoux, mv dungx mingh haaix, mv dungx namx hnyouv haaix diuc. Yo^su^waa ei jienv deix leiz paaiv bun deix buo fingx mienh. Hnangv nor Yo^su^waa naaic ninh benx gox haic aqv. Wuov norm ziangh hoc naaic ninh gox haic aqv. Ninh yaac orn hnyouv ninh nyei I^saa^laa^en Mienh, ninh nyei baeqc fingx, gorngv, Meih mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh oc. Oix zuqc lorz Tin-Hungh oc. Oix zuqc ginv yiem Tin-Hungh. Yiem Yo^su^waa Sou 23 zaang 6 yiemc, 14 taux 16 yiemc, mengh nyei gorngv taux Yo^su^waa hnangv nor orn hnyouv yiem njiec nyei baeqc fingx, bun mienh haih duqv jorm hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor yie yaac oix fih hnangv nyei oix orn hnyouv mbuo ziex dauh mienh lunx mienh, ndo wuov nyei mbuo nyei gong-mienh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh, yietc ziangx daaih hnangv Yo^su^waa nor ninh nyei maengc hnangv nor fu-sux Tin-Hungh oc. Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hoqc jienv daaih duqv haaix nyungc? Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc, mbuo buatc Yo^su^waa benx yietc dauh bieiv zeiv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz. Da'yietv nyungc se gorngv taux Yo^su^waa maaih sienx fim, bungx hnyouv Tin-Hungh, fei fangv Tin-Hungh nyei waac, mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc. Da'nyeic nyungc, Yo^su^waa yaac duqv paaiv mbuox baeqc fingx oix zuqc lorz Tin-Hungh, mv baac Yo^su^waa yaac mv haih aapv ninh mbuo. Yo^su^waa gorngv, Yie nyei hmuangv-doic, yie oix ginv fu-sux Tin-Hungh. Dongh naaiv aqv, Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc. Mengh nyei yiem naaiv buonv Ging-Sou, mienh nzamc camv jiex, mienh doqc camv jiex, mienh dorh daaih fiev nzaangc daaih naetv jienv njongc fai an jienv haaix ndau yaac camv jiex, dongh naaiv norm dorngx aqv. Hnangv nor yie oix orn hnyouv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Da'yietv, mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo dorh longx mbuo nyei hmuangv doic daaih fu-sux Tin-Hungh. Yie hiuv duqv mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo zoux duqv nyei, mv baac mbuo gox nyei ziangh hoc fu'jueiv yaac mv ei mbuo. Naaiv Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Mv baac Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Ginv aqv, ih hnoi aah! baac yie nyei hmuangv doic ginv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor oix orn hnyouv mbuo ziex dauh hmuangv doic, mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo gox lunx, mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, orqc, bun mbuo nzutv zunv nyei waac se tengx mbuo hiuv duqv Yo^su^waa jangx jienv mbuo lorz bieiv zeiv nyei mienh hnangv nor, dorh jiu-baang, mv gunv mienh gox, mienh lunx mienh, zoux ziex yiemc gong, jangx jienv mbuo. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Da'yietv nyungc, zuqc lorz bieiv, dongh wuov maaih nyiemc faix nyei bieiv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc lorz bieiv zeiv daaih dorh mbuo se maaih sienx fim yaac bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Da'faam, mbuo lorz bieiv zeiv daaih dorh mbuo se bun mbuo haih zuqc bungx nzengc 100% Tin-Hungh nyei waac, bangc kaux Tin-Hungh waac, se yiem naaiv Ging-Sou 66 buonv. Da'feix nyungc, mbuo lorz bieiv daaih tengx mbuo, mbuo nyei maengc oix zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Da'hmz nyungc, mbuo lorz bieiv zeiv nyei mienh daaih dorh mbuo, mv dauh bieiv naaiv oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc, lorz Tin-Hungh ndaangc tengx ninh. Mv deix biaa nyungc daaih tengx mbuo lorz bieiv zeiv nyei mienh daaih dorh jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnamv daaih Ging-Sou yie yaac porv mv mengh, orqc, porv mv mengh baeqc. Mv baac ih norm hnoi maaih nzung nyei, maaih nzung tengx mbuo. Yie oix doqc nzung bun mbuo, tengx mbuo baaux nzung bun mbuo muangx. Liuz aeqv, bun nzung dorh mbuo. Nzung daaih hnangv deix Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, dongh mbuo doqc jiex daaih naaiv, nzung gorngv heuc mbuo ginv ih norm hnoi aqv. Heuc mbuo ginv ih hnoi aqv, fu-sux Tin-Hungh aqv. Yaac ziangx daaih dongh mv deix nzung bun wuov Yo^su^waa, orqc, Yo^su^waa gan longx Tin-Hungh, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh yaac benx nzung cuotv daaih, yaac dorh nzung daaih tengx mbuo haih mengh baeqc. Oix orn hnyouv mbuo oc, ginv fu-sux Tin-Hungh oc, duqv namx hnyouv. Dongh wuov zanc I^saa^laa^en yiem wuov I^yipv benx nouh nyei ziangh hoc nor, ndortv naanc yaac youh nzauh. Ninh mbuo nyiemv jienv tov Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo biaux duqv cuotv daaih. Dongh ninh mbuo biaux cuotv daaih yiem deic-bung-huaang, ninh mbuo maiv sienx yaac maiv fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo tiuv hnyouv zoux dorngc liuz mingh baaix miuc-fangx. Ninh la'kuqv la'kuqv Ziouv nyei en. Liuz Yo^su^waa jiez sin daaih gorngv, Maaih haaix dauh fungx Ziouv Tin-Hungh, meih oix zuqc dingc hnyouv ginv haaix dauh. Weic yie ganh caux yie mbuo hmuangv doic, fungx mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yaac oix zunc dingc hnyouv. Meih mbuo ni oix gan haaix dauh mingh? Taaih haaix dauh oix bun hnyouv haaix dauh. Tov meih dingc hnyouv weic fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi naaiv mbuo sienx Ziouv gan jienv Ziouv mingh, bun Tin-Hungh dorh jienv mbuo caux mbuo hmuangv doic. Mbuo maiv oix, mbuo maiv oix meih gan haaix dauh mingh, gan jienv Ziouv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, ih norm hnoi yie mbuo yaac duqv gorngv nangv nangv nyei yiem mv deix Ging-Sou nzutv zunv. Ziouv aac, gauh jienv jiex yie mbuo nyei maengc oix zuqc fei fangv Tin-Hungh nyei waac ndorm zinh nziouv hmuangx, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, mv deix Ging-Sou duqv orn yie mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo maaih ndo wuov nyiemc faix nyei hnyouv yiem meih nza'hmien juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, m'daaih hnangv Yo^su^waa nor, gengh gan longx haic Tin-Hungh. Yo^su^waa ninh nyei maengc gengh zatv njiec daaih fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac caux jienv ninh yiem. Ninh yaac dorh jienv I^saa^laa^en Mienh haih duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Ziouv aac, cuotv taux Kaa^naa^an Deic-Bung liuz kuh yiem kuh nyanc, wuov deix mienh yaac za'naaic la'kuqv mingh. Yo^su^waa yaac orn hnyouv ninh mbuo oix zuqc ginv hnyouv aqv, oix zuqc dingc hnyouv ih hnoi aqv. Ninh yaac maiv haih aapv wuov deix, mv baac ninh ganh nyei biauv zong hmuangv doic ginv fu-sux Tin-Hungh. Ziouv aac, dongh naaiv aqv, Ziouv aac, meih nyei jiu-baang ih norm hnoi yie mbuo ginv fu-sux meih. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo zoux die zoux maa, zoux bieiv nyei mienh, yie mbuo oix ginv fu-sux Tin-Hungh yaac zoux duqv longx nyei. Tov dorh jienv mv norm jiu-baang benx Ziouv nyei. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih fu-sux meih, ei jienv Tin-Hungh nyei eix, yaac mv zeiz ei yie mbuo haaix dauh. Tov bun yie mbuo haih zaangc meih yiem meih nduqc dauh hnangv. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo haih zunv dingc yiem mv deix Ging-Sou nyei waac dorh yie mbuo oc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh yiem Ziouv nyei en daux gaux. Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih fin-saeng ninh, zinh ndaangc ninh lunx nyei wuov nor ninh mv baac baaux nzung oc, ninh baaux nzung kuv muangx haih ih zanc mv baac baaux nzung kuv muangx nyei oc, ninh doqc benx nzung bun mbuo haih duqv haiz yaac nzung dongh wuov mbuo haih bieqc hnyouv duqv nor oc. Naaiv gengh nyei laengz zingh fin-saeng camv haic nyei. A'jang mbuo duqv haiz gorngv Yo^su^waa daux gaux tov haaix nyungc? Zeiz nyei oc, ninh daux gaux tov mba'hnoi dingh bun ninh mbuo haih mborqv duqv ninh mbuo nyei win-wangv hingh nor, Ziouv dau ninh nyei daux gaux waac. Oc, naaiv mbuo haiz gorngv mba'hnoi siangx dingh nyei. Naaiv nor mienh muoz-doic, Yo^su^waa se benx dauh pou-tong mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv Yo^su^waa mv gauh camv hnamv meih fai hnamv yie, hnamv fih hnangv nyei. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo daux gaux wuov orqc, mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo horngh nyei sic. Naaiv orqc haiz gorngv mba'hnoi siangx dingh. Yie yaac mv zeiz benx dauh kuv bieiv mienh, se maiv zeiz benx dauh mienh gauh longx, mienh muoz-doic. Yie jangx zuqc yie zoux gong nzuonx naaiv orqc, lungh duih mbiungc nor, gengh yaac duqv nzuonx gau nor, tov Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuox Ziouv Tin-Hungh mv dungx gaengh bun lungh duih mbiungc oc, bun yie nzuonx taux biauv ndaangc. Yietv bieqc biauv hnangv orqc, lungh duih mbiungc hlo gau aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, jangx zuqc maaih domh nziaaux daaih buonc yie mbuo nyei biauv-ngorh mingh nzengc. Aa maa mbuox gaanv daux gaux, gaanv daux gaux bun nziaaux dingh. Nor yie mbuo yaac yietc zungv nyei gauh zunv daux gaux, nziaaux yaac dingh. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv nor mbuo buatc gorngv se Yo^su^waa ninh se zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv orqc, mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh oix muangx mbuo. Se mbuo ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux. Gorngv mbuo mv ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo mangc piex Ziouv. Hnangv naaiv nor orqc, mbuo tov haaix nyungc nor Ziouv yaac maiv muangx mbuo. Fih hnangv nyei hnangv mbuo benx fu'jueiv, se gorngv mbuo mangc piex mbuo domh mienh, maiv muangx domh mienh nyei waac, mbuo daaih tov haaix nyungc mbuo nyei domh mienh nor, orqc, mbuo duqv nyei se haaix nyungc? Maaih deix nor duqv yietc mba'ngaengv orqc, mingh go deix mv duqv daaih tov, norm hoz haic mv muangx waac. Naaiv aqv nor orqc, nor Yo^su^waa ninh muangx waac ninh yaac ziepc zuoqv nyei muangx, mv zeiz kungx gorngv muangx hnangv. Ziepc zuoqv nyei muangx, ninh yaac bangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Longc jienv haic nyei orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac caux daux gaux, se doqc Ging-Sou. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo oix mbuo nyei maengc tiuv, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zaux, se doqc mangc liuz ei jienv zaux. Daux gaux caux Ziouv nyungc-nyungc orqc, dorh daaih daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, mbuox Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo naaiv orqc, liuz bun mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv. Yo^su^waa ninh gox aqv nor, ninh zuqc aengx paaiv waac bun mienh dongh wuov aengx dorh I^saa^laa^en Mienh borqv jienv ninh mingh wuov. Orqc, maiv gunv ninh gox aqv, ninh corc jangx taux I^saa^laa^en Mienh, oix bun ninh mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh. Nor orqc, ninh nyei nqa'haav laai nyei waac naaiv aqv nor, ninh hnangv nor gorngv, oix yiem wuov Yo^su^waa Sou nyei 15 zaang 15 yiemc, a'jang mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv orqc. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Nor orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh yaac naaic mbuo gorngv, mbuo oix fu-sux haaix dauh? Yo^su^waa yaac gorngv, Oix zuqc ginv oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dongh bung maengx wuov deix zienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Nor, zeiz orqc, mbuo Iu-Mienh mbuo baaix zaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nor, mbuo yaac aengx sipv mienv, baaix zaangc mienv. Hnangv naaiv orqc, maaih ziex nyungc baaix zaangc nyei. Ih jaax hnoi maaih deix mienh baaix zaangc mba'hnoi, baaix zaangc wuom, baaix zaangc saeng-kuv. Nor orqc, maaih deix mienh yaac baaix zaangc ganh. Nor, lengc jeiv dongh wuov benx bieiv nyei mienh wuov orqc, maaih hatc maaz nyei mienh wuov, ninh mbuo la'kuqv gorngv Ziouv Tin-Hungh bun hatc maaz ninh mbuo. Nor naaiv aqv nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo hatc maaz, se ninh mbuo baaix zaangc ninh mbuo nyei hatc maaz. Orqc, Yo^su^waa mbuox gorngv se mbuo baaix zaangc haaix nyungc? Maaih deix mbuo baaix zaangc nyaanh, baaix zaangc baamh gen nyei ga'naaiv. Naaiv aqv, ih hnoi bun mbuo hnamv mangc gaax mbuo baaix zaangc haaix nyungc. Nor mv baac Yo^su^waa ninh hnangv haaix nor gorngv? Ninh gorngv mengh nyei orqc, ninh gorngv se, Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Yo^su^waa ninh maiv daan gorngv ninh benx kuv bieiv zeiv mienh dorh wuov I^saa^laa^en Mienh hnangv, mv baac ninh se benx dauh kuv bieiv yiem wuov biauv nyuoz. Orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh maiv heuc mbuo hnangv wuov Yo^su^waa dorh baeqc fingx orqc, ziex baeqv ziex waanc ziex sinx dauh nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo benx die benx maa orqc, dorh fu'jueiv, dorh hmuangv doic, mbuo dorh mbuo nyei nziex, dorh youz, dorh nauz, yaac fih hnangv nyei oix zuqc dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux mienh, dorh mienh nyei lingh wuonh. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh nyei qiemx zuqc hnoi-hnoi nyei daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih hnyouv a'hneiv nyei yiem weic Ziouv, a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo maaih qangx fu-sux Ziouv, se naaiv se weic Ziouv nyei en, mbuo gengh yaac zuqc laengz zingh Ziouv bun maengc mbuo haih duqv fu-sux Ziouv naaiv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo benx dauh dongh wuov a'hneiv nyei fu-sux Ziouv yiem nyungc-nyungc maanc sic, weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Nor mbuo aengx buangh jiex se oix laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic lomh nzoih jiu tong yiem naaiv oc.